Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan syukur bak drei napa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kong Allah Subhanahu wa Ta'ala bơ̆ drei tŏng pih kâo hâo sihat, rơbei mơ̆ sơmiăng berjamaah tŏng pih kâo tŏ ti masjid nai, rơbei mơ̆ pahla mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yua anŭn gai pă gai anai, lŏn akan anai bơntŏ mơ̆ riêng gai mơ̆ng gai tlâo tih gai, kong gai tlâo tih, tem jai mơ̆ng gơ̆ng takbiratul ihram. Dan takbiratul ihram anai, ñu jing rukun sa dalam rukun sơmiăng drei, yua lĕ drei sơmiăng hâo takbiratul ihram ôh, kơ sơmiăng drei hâo sah ôh. Yua anŭn rơbip takbiratul ihram, yua anŭn lŏn kang rơmlơ̆k wơ̆t gai, pil kong drei takbiratul ihram, khăn yơh bơ drei plăt ngăn drei anai kơ ƀai nao mơ̆ng kiblat, hloh nao, čơnao ngăn drei anai kơ djŏ pơh, hâo kăm kâo ôh. Takbiratul ihram tui hăng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hloh nao, pil kong drei takbiratul ihram anŭn tơngan drei djŏ tŏ tui lai kơ ñu ta dua jenis ataupun dua rơbip kong drei takbiratul ihram anŭn kơ ti sa ñu tơngan drei anai kơ smâo hăng kŭ bra drei. Hloh nao tơtăp ƀai nao mơ̆ng kiblat yơh kong, hâo kăn plăt ngăn drei anai, ƀai mơ̆ kơ iu tơngan drei, ataupun kơ nŭ tơngan drei hâo kăn ôh kơ djŏ plăt ngăn drei anai kơ ƀai nao mơ̆ng kiblat. Jing ti sa ñu kơ tŭm kŭ bra drei. Dan ti dua ñu takbiratul ihram anŭn kơ smâo hăng kol tơña drei anai. Takbiratul ihram kong sahih kong sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn gai, pă mlam anai gai kơ drei akan anai, bơntŏ mơ̆ riêng drei gai kơ rơbip kơ̆t Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ̆t rukuk. Bĕ kong pơkăt bĕ Fatihah. Tơlam mơ̆ng drei takbiratul ihram bloh, drei bĕ dua istiftah anŭn bloh nao, drei djăp đŏm bĕ surah Fatihah. Tui anŭn rơbip Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ̆t bĕ anŭn, kơ̆t bĕ hơbăng ayat yakni, wa kanat qira'atuhu, yakni maddan, mơ̆n ñu lĕ, bĕ kong Rasulullah kơ̆t bĕ sunnah kơ̆t anŭn kơ kơ̆t bĕ hơbăng ayat, hơbăng ayat, hơbăng ayat. Hâo bĕ ha ñu wĕ drei pô čŏp nao mơ̆ng hâo kơ anŭn ôh. Misalnya kơ drei bĕ Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hai wĕ bĕ čŏp nao kơ hâo kăn sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ôh. Jing sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ bĕ hơbăng ayat, bloh tơ, hơbăng ayat bloh kơ̆t tơ. Hâo kăn bĕ hai wĕ pô, walaupun surah anŭn pơnai, yua kơ surah kong pơnai jing kơ dalam Quran kơ surah Al-Kautsar, inna a'tainakal kautsar, hâo ta klâo ayat, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Walaupun klâo ayat, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ̆t bĕ hơbăng ayat, hơbăng ayat hâo kăn hai wĕ kơ̆t ôh gai. Yua anŭn rơbip bĕ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bĕ anŭn kơ hơbăng ayat, hơbăng ayat, hơbăng ayat hâo kăn bĕ pơtrus nao ôh. Hơbăng ayat, hơbăng ayat. Yua anŭn gai drei sifat rukuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jing sifat, laksana kong rơbip rukuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ, bĕ kong kơ̆t rukuk anŭn kơ, khăn yơh bơ drei plăt ngăn drei anai, čĕ mơ̆ng kŏ ôh anai kơ djŏ pơčlah ti kâo plăt ngăn drei anai. Mơrim, čơnao ngăn drei anai. Hâo kăn čĕ kăm kâo anai ôh. Bơ lĕ yơh drei čĕ kăm kâo kơ hâo kăn mơ̆ng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ôh. Kơ lĕ sunnah Rasulullah, abih lai kơ̆t sujud. Anai kơ̆t sujud kơ čơnao tơngan kơ̆t anŭn kơ čĕ nao kŏ tâo anŭn kơ, pơ anŭn čơnao tơngan anŭn kơ čơlah čơlah ti kâo kơ hâo kăm kâo ôh. Rơbip rukuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anŭn drei tŏng pih kâo kơ ngă kơ sa sa kơ khăn tui sunnah Rasulullah, dan khăn ngă djŏ hăng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tui anŭn drei djŏ ngăt čơkă, pil kong drei, lăm waktu sơmiăng drei kơ drei djŏ ngăt čơkă, kơ lĕ sơmiăng anai yơh, jĕ mă kong phŏt phŏt sơmkhăn. Dan sơmiăng anai kơ jĕ mă kong Allah Subhanahu wa Ta'ala, bơ̆ nao sua, bơ̆ nao jơngah tơlơi kong tơbih tơlơi akhirat teh. Yua kơ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ rơbat sabda laĭ, "Awwalu ma yuhasabu alaihil abd yaumal qiyamah as-salat. Fa in salahat salaha sairu amalihi, fa in fasadat fasada sairu amalihi." Mơ̆ng anai ñu laĭ, amal kong Allah Subhanahu wa Ta'ala, mơ̆ nao jơmnung jơmgah sua kăt kơđi tơlơi gah anai kơ amal sơmiăng anai yơh. Fa in salahat salaha sairu amalihi. Yua laĭ amal sơmiăng drei sempurna, Hâu kơnŏm kơ amal kĕ kĕ gai, kơ hâu sempurna tui amal semiang dơ̆ gai. فإن فسدت فسد سائر عمله. Yua lĕ amal semiang dơ̆ gai hâu sempurna ôh, rukok dih hâu djao ôh, sujud dih hâu djao ôh. Dan rukon kĕ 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 hâu djao ôh nă kơ amal kĕ kĕ kơ hâu sempurna tui semiang dơ̆ anai gai. Yua anăn kơ ñu bĕ dai tơm pih kâo ngăt čơkă mơ̆ng semiang dơ̆ gai. Yua anăn pil kông kăt Rasulullah sujud anăn, rukok anăn, khăn ñu bơgai gong dơ̆ gai. Gong dơ̆ gai anai kơ khăn ñu bĕ smâo. Gong dơ̆ gai, hâu kăn pil lĕ mơnơ̆ng kăm ai, mơtai yua lĕ mơnơ̆ng kăm ai kâo sujud anăn kơ tŭn ka čĕ âu anai. Tŭn ka dơ̆ gai čĕ âu pă yơh pơntai, ñu bia đai, năp tơ anai wă, hâu djao ôh găng Rasulullah, sunnah Rasulullah, ataupun dơ̆ gai, tem mơnơ̆ng mai, yua anai. Pă gai âu anai, pơntai gong dơ̆ gai, pă âu ñu anai wă, yua kơ lơ̆m gŭp anai. Yua anăn dơ̆ gai lơ̆m gŭp anai, hơbĭn lai dơ̆ gai sujud, dơ̆ gai sujud nă bơ, tơmơi lơ̆m gŭp anai, ataupun lơ̆m gŭp anai kơ čŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jơ̆ng sujud kông djao, sujud kông sahih mơ̆ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kơ khăn yơh, bơgai gong dơ̆ gai anai kơ smâo hăng kŏ dơ̆ gai. Kơ mơtai sahabat kông ƀuh Nabi sujud anăn kơ lĕ, walau sehingga ƀĕ mơ̆ e nă čĕ gong Nabi anăn kơ e nă hâu hŏ ôh. Đơi sa kơ, đơi sa gong Nabi kơ sujud kơ pă. Yua anăn kaifiyat rukok, sifat rukok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khăn yơh bơgai gong hăng kŏ dơ̆ anai kơ, gong hăng kŏ dơ̆ anai kơ smâo kâo. Ngă pơ bơgai glông jeng kâo, ataupun bia jeng kâo, rukok dơ̆ ngă kông yua anai hâu kơ hâu ôh gai. Mơlingkan dơ̆ gai anai mơtai masalah yua lĕ dơ̆ gai đĭ añ ataupun đĭ gong rukok dơ̆ gai hâu gă dơ̆ gai anai, yua lĕ găng kông tha anai mơtai, yua lĕ đĭ añ đĭ kĕ tơ añ ngă pă ôh, bơnăn hâu. Mơlingkan dơ̆ găng kông hâu sihat ôh, dơ̆ gai ngă tui kuasa. Kơ lĕ Rasulullah, kơ lĕ ugama Islam, kơ ugama kông pơsnăng hâu kăn ngă bĕ dơ̆ gai stang tơ kơ mơ̆ng ngŏ umat Islam, rukok hâu lăn Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Kơ Allah Subhanahu wa Ta'ala kăt hâu firman di dalam Quran lĕ, يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Makna ñu lĕ, Allah Subhanahu wa Ta'ala kơ khăn hŏng phŏng dơ̆ gai anai kơ bĕ snăng, ولا يريد بكم العسر. Allah jing dơ̆ khăn mơ̆ng phŏng dơ̆ gai anai, nă, rukok ngă bĕ dơ̆ gai phŏng dơ̆ gai tơm pih kâo anai nă ôh. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala firman kơ lĕ, اتقوا الله ما استطعتم. Hâu anai lĕ, bĕ phŏ huĭ năp Allah Subhanahu wa Ta'ala tui kuasa hơi. Yua anăn hâu anai lĕ, hơbĭn lai dơ̆ gai, mơtai masalah đĭ añ ataupun đĭ gong tơ, dơ̆ gai usaha tui hŏng dơ̆ gai ngă hâu. Mơlingkan dơ̆ gai anai găng kông thŏng nao đĭ añ đĭ gong kơ ôh, bơ dơ̆ gai sujud hŏng yua lơ̆m gŭp anai kơ čŏng mơ̆ng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yua anăn gai Allah kâo firman gai lĕ, لا إكراه في الدين. Ataupun ayat anai khăn yua lĕ Allah Subhanahu wa Ta'ala jing dơ̆ បង្ខិតបង្ខំ, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Allah Subhanahu wa Ta'ala jing dơ̆ ôh បង្ខិតបង្ខំ បុគ្គលណា găng إلا وسعها. Mơlingkan dơ̆ ngă hŏng tui hŏng kuasa ñu hâu. Kuasa dơ̆ gai añ rukok hâu tui lai kông dơ̆ gai hâu mơtai masalah đĭ añ ataupun đĭ lê đĭ kĕ anăn, kơ dơ̆ gai ngă tui hŏng kuasa dơ̆ gai. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Yua anăn dơ̆ gai djao usaha, dơ̆ gai djao ព្យាយាម, ngă pơ dơ̆ semiang dơ̆ gai anai kơ djao hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sujud dơ̆ gai, rukok dơ̆ gai, jơ̆ng rukok khăn ñu bĕ ngă yua gong dơ̆ gai anai kơ djao smâo yua lăm gŭp anai. Dan tơngăn dơ̆ gai, bĕ kông dơ̆ gai sujud, rukok anăn kơ khăn ñu bĕ čơnao tơngăn dơ̆ gai anai kơ čĕ pơčlah jing kâo. Hâu djao čĕ smâo kâo, rukok kăm kâo anai ôh. Yua anăn របៀប rukok kông čŏng anai kơ, hơbĭn lai dơ̆ gai rukok hâu smâo kâo yua lăm gŭp anai ôh, ataupun ñu bia jeng gong kŏ anai kơ bia jeng gong dơ̆ gai anai kơ, kơ hâu djao hŏng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ôh gai. Yua anăn ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt bĕ kơ mơnơ̆ng, bĕ kông kăt rukok anăn. Ta kăt bĕ kơ mơnơ̆ng, bĕ kông kăt rukok anăn. Yua anăn bĕ kông kăt rukok anai kơ, mơtai ri wơjăt lô kông kăt bĕ anăn hâu kăn jơnih ôh. Yua anăn, ti sa kơ kăt bĕ, سبحان ربي العظيم, ha sa. Tơ ri wơjăt anăn kơ kăt lĕ سبحان ربي العظيم, kăt thêm, وبحمده kơ, djao yua kâo. سبحان ربي العظيم, rukok سبحان ربي العظيم وبحمده. Anai ri wơjăt ti sa. Dan ri wơjăt ti dua, ti kơ kơ سبحانك اللهم ربنا وبحمدك. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Ti sa kơ سبحان ربي العظيم وبحمده. Dan ti dua ñu سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. Anai ri wơjăt ti dua. Dan di klao ñu kĕ, bê kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt sujud năn kơ kăt pĕ: Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Jing tŏng klao anei kơ pĕ nao kơ sahih djao yua kâo. Pă lai kơ hâo yua lĕ drei snăng pă lai, drei knal pă lai kơ drei ăt pĕ pơ năn hâo. Jing di sa ñu subhana rabbiyal azim wa bihamdih. Rŭ kơ drei pĕ drei lĕ subhana rabbiyal azim. Bi lĕ drei khăn tham kĕ subhana rabbiyal azim wa bihamdih kĕ kơ hâo. Dan di dua ñu subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahummaghfirli. Dan di klao ñu kơ subbuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. Anei kơ rơbiêp kông Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kăt pĕ tơlam pêl kông kăt rukok năn. Yua năn, kăn yua pĕ drei rukok, pĕ drei tumakninah kơ drei pĕ subhana rabbiyal azim ñu nưng wai gông drei ñu pă kơ dŏ ñu tumakninah kơ ƀăn drei tơgŭm wơ̆. Ta biên lĕ drei smiăng, pơkâo wơ̆, msel ñu kơ drei smiăng, bê kông drei pĕ Fatihah čăp loh, ataupun surah čăp loh, drei rukok, Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Čŏng mơ̆ng sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bơni kông iêu lĕ smiăng, kông drei tơ rơsăm drei iêu lĕ smiăng yua mnŭ čoh brah, čoh drei năn nă. Tơ năn Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hâo riwayat mơ̆ng Rasulullah lĕ, iêu lĕ čô kông phăt phăt kơ djah năn kơ, hŏng kăn čô kông klĕ drăp ao lui kăng kơ ôh. Iêu Nabi lĕ čô kông phăt phăt kơ djah năn kơ čô klĕ smiăng. Čô klĕ smiăng ñu kông drei tơ iêu lĕ smiăng yua mnŭ čoh brah, čoh drei năn kơ smiăng nao Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ataupun drei sujud năn, kŏ năn pah bloh bơwơh mă wơ̆ čip. Yua năn kơ hâo djao Rasulullah, sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ôh. Kiơ lĕ mda hâo kisah mơ̆ng zaman Nabi, mda sa wai lăkai năn tŏ smiăng. Nabi tŏ tŏ lĕ sơmki, srăp tam, mda sa wai lăkai mă smiăng, smiăng bloh, pĕ nao. Pĕ nao bloh Rasulullah. Nao smiăng wơ̆, hơ̆ anei kai smiăng ôh. Klao ƀăng Nabi, hŏ khăn, rơbiêp dawah Nabi kơ lăn, jơmưn. Kăt năn lĕ hơ̆ smiăng anei čŏng ñu, hŏ khăn smiăng anei ôh, nao smiăng ƀăng kĕ. Kăt lĕ nao smiăng ƀăng kĕ, hơ̆ anei kai smiăng ôh mơ̆n. Sa wai lăkai năn mă smiăng, smiăng anei kâo yua kông, kâo yua mnŭ, yua lĕ mnŭ čoh drei anei kâo wơh, kâo wơh, hâo tumakninah, hâo gơ̆ ôh, hâo i'tidal gơ̆ ôh. Ƀiă đa klao ƀăng lơ̆k di dua nao, Nabi lĕ hơ̆ kai smiăng ôh mă smiăng ƀăng kĕ. Ƀiă đa lơ̆k di klao kĕ. Ƀiă Nabi khan lĕ đa smiăng năn tumakninah. Bê kông drei rukok, drei pĕ ñu klao ƀăng ataupun dua ƀăng. Bơtai ngai bơ sŭm khăn bê ñu tumakninah bê kông drei dŏ ñu pă kơ. Bơ tơngăn anei kơ hŏ kăn ñu anei ôh, kơ čĕ pă, pă bơni pơh. Bloh nao, kơ khăn ñu bê drei pĕ subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, hŏng tumakninah. Biên lĕ drei hâo tumakninah ôh, smiăng drei hâo sah ôh. Kiơ lĕ lăm kisah hadih năn kơ Nabi đa mă smiăng ƀăng kĕ năn hâo anei lĕ hâo sah ôh yơh, maksud hadih năn. Maksud lĕ sah, smiăng năn sah năn kơ Nabi hâo khă ôh. Nabi biă nao yơh. Bơtai Nabi đa mă smiăng wơ̆ kơ đa sah smiăng năn hâo sah ôh. Yua năn khăn yua bê drei ngăt tŏng pih kâo ngăt čơkă gơ̆ng smiăng. Kiơ lĕ drei tŏng pih kâo hâo lui ôh mơ̆ng gơ̆ng gŭ không, djao gŭ không čŏng năn kơ hŏng hai weh klah ôh. Bơtai ngă bơ drei ôh sah, kơ kŭm hŏ kông drei ngă čŏng bloh, rŭ kơ drei đăm ngă čŏng, kơ drei ngă djao wơ̆. Kiơ lĕ mnuih gơ̆ng kông čŏng năn kơ hŏ kăn ĕp ôh. Gơ̆ng kông ĕp anei kơ ñu ngă čŏng yơh, ñu tŏ ngă tŏ ngŏ pơka kông čŏng năn kơ. Kiơ lĕ Rasulullah kăt hâo băt sabda lĕ: Kullu bani Adam khata, wa khairul khata'in at-tawwabun. Mana ñu lĕ, gĭl gĭl nư̆ čô Nabi Adam năn kơ mdao čŏng tŏng pih, mdao hai jơ̆ng mai perfect, sem tŏng pih hâo kăn ôh. Wa kullu bani Adam khata, wa khairul khata'in at-tawwabun. Dan gĭl gĭl lăm čăm nang gơ̆ng kông čŏng năn kơ gơ̆ng kông afdal jơ̆ng năn kơ ñu thâo taubat, ñu thâo kơ kŭm hŏ ñu wơ̆. Năn ñu gơ̆ng kông afdal, gơ̆ng kông phăt phăt sem, lăm čăm nang gơ̆ng kông hŏm mdao čŏng bloh năn. Yua năn, hơtai mơ̆n tơ drei akan hĭ video sa kông syekh rŭ kơ ustaz năn kơ akan hĭ pơtô drei mơ̆ng rơbiêp rơbŏp rukok. كيف يبدأ الركوع؟ يبدأ بالتكبير مع رفع اليد، هكذا تقول: الله أكبر. لاحظتم إخواني وأخواتي كيف؟ هكذا. طيب، لما تنتهي تقول: الله أكبر. هذا هو الثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم، تجمع بين القول وبين الفعل، فتركع تنزل إلى الركوع. بارك الله في الجميع. طبعا أركان الصلاة ما تصح الصلاة إلا بها. Jing kơ lĕ rukuk anai kơ jing rukun lăm semiăng gah, bi lai dê rukuk kŏ teo djă ôh, semiăng teo sah ôh. Rukuk anai ñu jing rukun. Nư mai kơ kâo đa tŭm ni. Hâo lĕ gông teo pă đa tŭm ni. Jing tơngan, čơnao tơngan dê kơ djă tê pơčlah ti kâo. Yua anăn bê kông tê rukuk anai kơ khăn ñu bê tê plĕt tơngan anai kơ čĕ čŏng kŏ âu. Plơ nao, čơnao tơngan dê anai kơ djă ta pơh, hâo bê kil kâo, kam kam kâo ôh. Anai kăt khan kơ kông sujud, kơ čŏng mơ̆ng ƀăng tê iĕ tŭng pih kâo, rơbip kông sujud, kông čŏng mơ̆ng sunnah Rasulullah. Hâo anai lĕ kŏ âu teo pă ôh tê tŏ anai. Hâo pă anai ôh, kơ tê tŏ anai. Jing čŏng mơ̆ng sunnah Rasulullah. Dư mai tŏ, yua kơ anai gai, tapi hâo pă anai wơ̆t, kơ hâo djă ôh gai. Jing video anai kơ đôn anai yơh kơ ustaz anai kơ ta tơ gai, lebih lai kông rukuk kông djă, tơ rukuk kông čŏng. Jing khăn ñu bê tê rukuk anai kơ tơngan tơ gai anai kơ čĕ ñu pă, pơ hŏng čơnao tơngan tơ anai kơ čĕ ngŏ kŏ âu hŏng pơh, lŏ nao smâo kâo anai, smâo kâo, hâo bê gai, yua lĕ klông čeng, ataupun pi čeng kơ anai ôh, kơ khăn ñu bê tê smâo kâo anai, smâo kâo. Kŏ tê anai smâo, khăn ñu bê tê smâo kơ kŏ anai. Jing kem năm anai, lăn čăp tơm anai gai. Kâo ta ang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bê Allah Subhanahu wa Ta'ala tơtui mơ̆ tơm tơm amal tê gai, dan kâo ang Allah Subhanahu wa Ta'ala bê tê tơng pih kâo. Allah Subhanahu wa Ta'ala pơthem iman, dan pơthem rezeki kông halal, rezeki kông Allah Subhanahu wa Ta'ala bê berkat bê tê tơng pih kâo. Anăn, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.